biar itulah dia. Demikian lagi nasib anak Adam ampe asalnya Allah cukui bilangan alai api jo air jo sejalan air jo tanah pun demikian apinya itu darah pado kita anginnya itu urep pado kita tanahnya itu dagang pado kita oleh airnya itu tulang pado kita. Allahu Rabbi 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 Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat dan saudara Assalamualaikum dan ketidang bersama ada punya tangan setiap kita negara terjadi negara batu ada dari banyaknya limo buah hukum nanya jenis kita pertama sadar sembahyang kedua ketiga berzakat keempat puasa dan kelima nyaji dia penguasa itu sabanya jari na limo ya kiwani aduh hikmahnya ke dalam negari nan mula pertama
siang pujari sami sarang tua di dalam negari tua pakai batanyo paganyo pagi nan kedua tunjuk namunnya jari sami sarang cara dia pandai di dalam negari untuk penunjuk itu ini ketiga banamu si jari mati daripada kawannya taga tertinggi sama orang kuat naga barani oh sami salah tentara dengan polisi menjaga keamanan di dalam negari sampai panamu si jari manis sami sarang kayo di dalam negari untuk salang tenggang de anak negari nan oh nan kalimu kaling kiang nak kata sekali sami saraya di dalam negari nan balimu itu ko indah sepakar apa karajo takkan selamat apa dijinjang kata mubare ke dalam negari pulau begitu nan balimu itu ko indah sepadu apa karajo takkan maju seorang melon lain menganju lapati berselisih paham malinya pangulu orang namanya dicakor ragu antah ke sini antah ke situ sebuah lagi nama rusuh mengamang kau di Minangkabau adanya kancang de hujan talapu ada panen talaka lah banyak kejadian di masa sekarang biar di negari awak biar di negari orang biar di kemenakan awak biar di kemenakan orang biar di Patu Sangka, biar di Padang Panjang, biar di Solo, di Cupatalang, biar di negari awak, biar di negari orang. Biar di Gambok jadi batu balang, cuma begitu di kami sekarang. Nanti labi-labi mana, karena gadi-gadi jangan bujang-bujang. Joko nang gadi-gadi kadi pandang lah cukup memakai baju nang jarang-jarang lah basara wahawai lah tak singko pinggang jo kaki-kaki kini lah bagala kalau dipandang kena bujang-bujang di zaman sekarang talingo lah pakai subang rambut nan pendek kini lah panjang rambut nan hitam kini lah pirang tak ada ubahnya ala babasuk musa kadang-kadang lah bantu turi pulang dari Japang itu tandonyo lah tabalik pasang lah patui Sumatera Barat dioyak di Kampung Gadang lah salupa sajo sawah jo ladang balum baralik binatu pala pulang yo bayi itulah umpamu di lasana ngelanya senjang pikiri bana di zaman lah sekarang di man solat de bujang yana laure yana la yala yala ala inilah denan layai ilallah ya nabi alai muhammad ya rasul alullah ya adalah ala ini yo alai tuanku rabi iyo muha ana amalan itu alai kurang adi makai sabana balia rasulai kulli depa ya Allah iya di dalam ledena ganari lai makama adina allati yadu alabana alatu hakiyu de malaikanyo iya Allah adalah badiri dengan sandi dirinya
pula binasihi. Oh dia itu sifatnya barakah Allah supaati dari Tuhan ya iya mati lala kamu lah di dalam ulima la di dalam Allah ulima la ilaha illallah iyo kini nambagi tulai yola di mukoba asamun la ilahi kadija pula di manohi hilangnya ibarat adalahnya mati denatan kuburnya la ibarat lanyo hilang lenatan turi imbonya leba ibadat iyo orang tabanam denatan umurnya la ibarat orang hanyut lenatan ungainya iyo adalah tadi adalah tadanya iyo la di mukoba asamu dihadirin jo hadira pada malam anakku iyo desin lipati adalah minang sudah atanyo nala patanyo dekan bana la di mukoba asamu iyo ampe enan di luar iyo enan tola antanyo iyo kuli ala de jodagi ure jotua ulangnya nama itu labunitanyo sabanta acaku adalah kuli ella jangan adalah cabi siapa ma anjago iyo dagi yang na jangan cair siapa ma anjago iyo tulang na jangan patah siapa ma anjago nala uren na jangan putus anda siapa ma anjago odela adalah pada iyo adalah nyobana dun sana ba atanyo iyo ditarimu kasih banyak iyo ditarimu danyo suko oh ilama oleh ya illallah ya mulai Nabi Muhammad oleh Rasulullah illallah di akhir pengajian di jawabnya tanyo ya mulai laika bacari hila di mana ko hilangnya illallah anda la la iyo la bahasa badu sana lebu samin taro ya mulai ayam mulai karano nande kita hade jarang-jarang basuh
illallah ala Allah ana la iyo na ada orang menanga iyo di mano-mano ya mulai lewanan de udaruh iyo di dangaju ilallah ala Allah enda iyo na enda la iyo kini masih lawanan di calau tampenyo ya mulai ladina la surau tu iko bana tampenyo Allah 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 ana la iyo na oh baru buang jawari nan lalaroi juwa lalaroi malan dipandang jo oh mato yang jam 2 balik sekarang anakku kita basilawa di bulan puasa iyo itu lamu kodima dari kami badu iyo elu lama tu kami dari singa halala di bidang la pengajian iyo nana di harap kato iyo saudara oh hari budiman di elo iyo tagui hai amal iyo jo iman Aliyah puluh Kudarat Tuhan Kudarat Allah Tuhan Rahman Jadi iyo kan tubuh Hai banyak iyo salafah Adalah yang iyo di luar Ayam iyo di dalam Nang di luar segala boyan kuli jodagi ure jotulah kuli iyo jodagi dua iyo sajalah adalah ure iyo jotulah ode pun demikian semua di luar tampaknya dia apabila winyo akan berjalan nanti iyo kan suruh kara iyo di dalam nampe iyo di dalam handa iyo ingati hati jantung dua sajali wapun ada bikian lagi ande ayayayayayay sampai iyo itu samo iyo sapai samo iyo manurui oleh kapado hati Mupaun ke Tuhan oh anda ingati janganlah kita
Aduh dua Manu ahang Aduh iyo basamu oleh kampung-kampung Semisal iyo nyo hati pulau iyo jo jantung Samisanyo sangka barisi burung Marifat ke Tuhan nak jangan tergantung iyo sudaro balil iyo barakal hati iyo jo jantung dua iyo samintal Samisa buruang di dalam sangkar dia sukar mangana nenek lain iyo kan dia suka iyo mangana iyo sahabat tolan iyo sudaro alai tubuh iyo salapan lehanda iyo la jago Anda pahani basamu hatinya itu umpamu rajo apa tujuh iyo nyogano pulo mahiring kanyo obatigo iyo di dalam ay jadi iyo mantinyo mengipe iyo di dalam jadi nandu balangnya bagara hati bagara samonyo demikian lagi anggota nanampe onde la apo bilorajo akan iyo barangke samo iyo bajalan lambe iyo jo cape hati samisa rajo diangke lain dari hati pamoraya kaharajo layati mandape apu ala de karajo le hati mandape Owai sahabat tolan sudaro Owai sahabat tubuh pikiri di mana bana hati nurani di mana bana hati sanubari rasionan batin indah kata kawin Owai sahabat tolan sudaro tubuh salapan itulah dia tubuh salapan itulah dia Wahai sahabat tolan sudaro tubuh salapan itulah dia Wahai sahabat tolan sudaro tujuan itu Muhammad namanya si ujung Muhammad rosedi dado di ujung muhar itulah dia demikian lagi nasib anak Adam ampe asalnya Allah cukui bilangan alai api jo air jo sajalan air jo tanah pun demikian apinya itu darah pado kita anginnya itu ure pado kita panahnya itu dagang pado kita oleh airnya itu tulang pado kita sawatu lagi dengar imana saringan ketidak ado
tarikat ko indah ado bahakikat hakikat ko ida anai ado marifat kamu padila indah baure adalay batangnya mati buat adape jadi banamu musikin salamudilah jadilah de musik ko de sanan lamula ladilah sewaktu nanyo lagi iyo dengar yo lade tolak iyo ko de sanan waktu lagi syariah iyo jalan iyo ko de tanarika itu iyo ko sama no simpan Allah jadi lerasunyo Allah dinanto Allah pengajian baru bondanyo hari ini de lalaru imala iyo de lalaru juo iyo di pandang nanyo mato karano iyo la de pinonto iyo lai rami juo iyo ora mile de nanta datang iyo ko dari dalam mulo sanyo kano yo nala kami basilawa iyo malam lagi ninangku karano le ayanan de so akira kini ko la iyo hadir pulo itu karena nasilawan memang na ala gojo sajo ana bali ko de bateman anji yo salamonangko iyo sabana de berimpo yo pado nandinangko iyo nan di luar nan daerah iyo si junjung nanyo pulo atau nandi Solo jupa talong nandanga pulo atau nan di daerah sangka de bapak anala de lanamu atau nandi nang padang panjang la iyo kadang alenyo pulo iyo leba itu bana iyo pado saanangko iyo manula dekan kami iyo kasanang nandi kira-kira iyo lah manula dekan kami semua tukang ada curi itu ala silapati minang iya kurang bari banamu iyo le sudah malayang nadekan tanyo la di muku la de basamu iya kurang nala jenggo memang ala kanan dole duonyo nase orang lain ada gaya orang lain lah ganteng pulo iyo samula semua ganteng antara iyo kaduonyo memang anda ulu kalau memang ayo namo inyo yaitu ampiran jaya kalau senang karang nangko simpati minang yo le namonyo sebelum dijawab tanyo hidup sana nalacako iyo maaf lah kami pintu iyo dimukul lah de basamu maalu yo si pinonton alit torikat nanadonyo iyo adonan iyo angku ado iyo nan buya kito radio bapak kito kurang nantana namo nahamo ado iyo bapak ado ibu lala ibu kito kalau dicalik lah ibu cako sange goyang-goyang nama ele sabana yo de gembira pada di malam nangko sabana yo sana hati iyo panangan tukang lah curito iyo le tukang la de curito iyo nanduo lala pasangan nangko karena iyo lama de bapak mungkin baris oleh harinya kapulang pantang sampai lama siang yo nagari hinyo iyo le mari kode barhibur iyo kode semalam nangko memang kabahibur tapi tanyo lai de dun sana de kami takana juho iyo ko inilah de buninya di kami lebadu iyo masalah Allah tubuh iyo de nantolan tanyo anan nampi enanan di luar iyo ko de nan Allah tolang tanyo nanjo dagyang
urek saratu jo tulangnya Iyo dai kulit na jangan cabi dai siapa menjago urek na jangan lala putui siapa pulo na manjago Iyo dai tulang na jangan patah iyo siapa na menjago kiro-kiro lagu itu baliau malah masang tanyo Iyo inilah jawaban aduh sana nama tanyo dari racun lah di dunia alai kurang baribanamu Ayo kulina jangan cabi Bakatola de saudaro de sahabat yo anak balik nada bakatola guru kita lah itu yo nan darimu dari nang guru kita iya daging nak janganlah de bakuan ayo danga lekam pulo sahabat anak balik juo iyo akan menjagonyo iyo tulang nak jangan patah urek nak jangan lah de putuinyo iyo koleban lah itu bana iyo dan urang lah de manjago itu yo nana anak balik yo na manjago de salapan lah di luar de salapan di dalamnya lah itu anak balik iyo itu lele banyaknya iyo indah lah panjang lebar iyo kita menjawabnya iya lah nan kami jawab iyo sapanjang nalatanya iyo manu lah larikan kami samutukan lah de curito letukan nasilawan pado di mana lenahku nabakato ya de saudaro tadi nantala lah ngaju sekali di sini sekali di siku sekali telabatannya dua kali kami tanya hujan jo pane babale biaso bana di tukang curito itu le kami oh indah kan lupo oh tantunya kami kabatanya pulau yang pedi luar nan kami tanyo kulit jo daging ure tulangnya tentangnya itu ada nenek kami bertanya alalalai oh senanglah hati oh di dalam dado oh cahaya kulit poruponyo cahayonya daging poruponyo cahayanya ure oh aponya pulo oh cahaya tulang aponya pulo oh jadi sikit itu kami batanyo oh asal pade de tulan jawabnya oh kami pandangan oh batu bamudo sanitia jan hilang sabari jalupo iyo de jawab nama latanyo iyo di mukole basamu iyo manola de dun sana iyo di umum yone kamjua iyo tolana di luar di surau calau nangko iyo tolana di dalam nande nang kami nande talupo iyo nantu iyo nande kito kabagurau samalam nangko tantu iyo la de mila de hiburan dile muko la de basamu sampai menunggu iyo sahur yo nang katibo maaf kami pinta kahadirin yun lebasamu tantu iyo de irama iyo kababu eju tentu jo irama minangga model lena la lamu wala le pulamu raso yo le kansero 3 tahun la dene nanti la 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 la
la la la la la yo irama ba ibu santai tahu laden nanti den siran bungo pasang yo pagi tapi apa nanta jadi bungo dan siram layu tengah hari bakulo tumbuh di hati hati janji indah kamba pisalai tapi apa nanta jadi saban apa di hati dilupoi apa salah denai dikandung apa dosa denai mana pinangan urang Allah batarimu takut racun dunia menanggung dosa hilang dinangkalan itu biasa sakit wadin antarang dek mato buto kamano malu kandung kadenai bau 3 tahun laden nanti den siran bungo patang yo pagi tapi apa nanta jadi bungo dan siram layu tengah hari bakulo tumbuh di hati hati janji indahkan bapa legami tapi apa nanta jadi aneh saban apa di hati kini didutoi apa salah denai dikandung apa dosa kami buya oi mana pinangan urang Allah batarimu aku joden mana guang dosa nah itu iyo irama hanyut dari kami nambadu iyo tu pun ande jo tambah kini laikan ala perai sajo jo irama urang minang tu kuat tambah lai ado iyo nanjon cakra iyo punyu nala dekarajo tapi iyo nande kami kapabue nan laju iyo jarang nala didanga o jarang nala de basu ma'alme iyo de kami jarang-jarang nan kaiko iyo inilah de buninya dari kami nambadu ai najira maminang iyo la ikola de namonyo pasanang hati di dalam dadona kami buaikan anak jago Aba itu bana di kami badu mari bahibur bersama-sama hari lalarui malam ju malam di bulan puasa namu masih lawan diputar ju inilah bunyinya nenek di kami badu putih ko ijo indah basaga putih ko asam indah barai katula indah ayo la didanga jasulah hadilah hilang muli Allah bimani adalah isapa dibuang nasibatan tu si ganja batu Rasulullah habib adalah ibadah tak buang kabake sialai kang mangadu bolehlah tibo dinandata adalah kacang na lalu pun ana jo kulinya Rasulullah habiblah hilang muli la ilang elok nan salamu nala ila
hilang elok nan salamoko Doa Nabi ni badan tabuan Doa Nabi ni badan tabuan Dekamanakan dandam latibu penyakit ibu bansela latibu dun sana banci kawan menjauh dun sana banci kawan menjauh di hari tua kama kapai entah ke surau rumah tinggal rumah sudah toko berbunyi hilanglah jaso jo jari payah hilanglah jaso jo jari payah tiko ijo indah basaga kutiko asa indah barayi katula indah elayo didanga jasolah habila hilang muli labi mani alai sapa dibuang nasib cando si ganja batu Rasulullah habib adalah hilang muli kabake si alai mangadu golek tibo dinan data ale kacang nan lalu puan nan jo kulinyo Rasulullah habila hilang muli la hilang elok nan salamoko dia nabi ni badan tabuan neka manakan dandam la tumbuh bansela tibo penyakit tibo dosa nak banci kawang menjauh di hari tua kama kapai antar ke surau jo rumah tinggal rumah lah sudah toko berbunyi hilang jaso jo jari payah la hilang jaso jo jari payah itulah iyolah de irama oh dio kok raul ka kota Padang dun sana iyolah kami bau atau daerah lah si junjung kamu arokan jadi jual oh iyolah tentulah de irama iyolah nembalalan jual iyo mario tanang tanang kita leka mancubo oh iya itulah kamarawun iyolah itulah de judulnya raun ikito pahi barhaun itu irama di kami badu irama minang iko namonyo kan baduo lapandai pulo ahai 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 sambil lade bakan daerah malaikat di labuai jua raun kita pai barau tentererering raun ambiya barau jalan kan jalan petang apa putar ada putar kuliling padang jalan manjalang patang baputa puta kuliling padang balanjo kita pai balanjo ada iyo ma balanjo nan masalero badu oh kita pai badu paraun sambil mencuci mato oh badu kita pai badu baraun sambil mencuci mato biar indah nan saranca urang
sakile urang dari opor gigi enam penting namo di bawah lari dari opor gigi nan penting namo di bawah lari usang nan kata urang latui la bunyinya mancingin larinya kancang biarlah buruk tapi kita nan punya mancingin larinya kancang biarlah buruk tapi kita nan punya undi kita pai barau tarararam sambil menaruh jalan patang putar kulil yang padang jalan menjalang patang putar kulil yang padang balanjo mak kita pai balanjo balanjo nan kalam masalero baduo kita pai baduo baraun sambil mencuci mata ne baduo kita pai baduo baraun sambil mencuci mata biya indah nan saran jaura biya indah kue sakile urang dari opor gigi nan penting namo di bawah lari badori opor gigi nan penting namo di bawah lari usang nan kata urang latui la bunyinya mancingin larinya kancang biarlah buruk tapi kita nan punya mancingin larinya kancang biarlah buruk kita nan punya katimpung pamenan mandi kuci kapamenan kato mari to kandakan leka sirekan kita ayo ini ala gara-gara lah dari kami hinan badua dari racun dunia orang barinan banamu menaki jalan kelumin dan menurun jalan kubang jelunto piti api sawata gadai bini meminta lah cari pulau oh ya Rasul